Maanna KNR-ip aallakaatitsivianiit toqqaannartumik aliikkusersuilerpugut. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Saqqummiisoq peqatigalugu. Ikuma. Kingumut tallimanngorneroqqimmat toqqaannartumik aallakaatitsilerpugut KNR-ip aallakaatitsivianinngaanniit. Pulaartoqassaanga, taakku imminnut sammiumaarput, arlaallu soorunami ajugaajumaarmat taanna naatsorsuutigaarput. Illillu isiginnaartoq aamma SMS-ikkut periarfissaqarputit 1717 atorlugu, Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2, taakku aqqutigalugit makitaanissannut periarfissaqarputit. Tassami imaassinnaavoq 15.000 kroninik pissarsisutit imaluunniit 30.000 kroner. Aamma immikkulaartumik nalunaarutissaqarpunga tassa Kalaallit Røde Korsiat qaammatini kingullerni nuna tamakkerlugu katersuiniartitsivoq Ukrainemi sorsunnermi eqqugaasunut. Tassunga atatillugu Kalaallit Nunaata Radioa aalajangersimavoq immikkoorluinnartumik nunatta avataani katersuiniarneq tapersersorniarlugu. Qaammatit marluk ingerlaneranni, tassalu marts-aprilimi, sapaatip akunneri tallimat Ikumamut SMS-inik eqquiniaatitsinermi tamatigut SMS-ertoqarnerit tamaasa koruunit marluk Kalaallit Røde Korsiata katersiniarneranut tapiniarluni. Taamaattumik KNR-ip nuannaarutigaa ullumikkut aningaasat 76.854 kronit Kalaallit Røde Korsianut tunniussinnaalermagit Ukrainemi sorsunnermi eqqugaasunut tamakkiisumik nakkartinneqartussanngorlugit. KNR-ip nuannaarutigivaa qutsavigerusuppaalu isiginnaartartut SMS-itigut katersuiniarnermi tapersiilluarsimanerannut. Ikuma aallartippoq, isiginnaarluarisi, nipilersortugullu piareersimammata taakkua appiteriarsigit. Aap, tassa unnuk manna isersimasussakka. Imminut pulaartoriissamaartungaana massakkut misilillugu. Tassami, naamik, asuliuna. Unnuk manna isersimasussakka tassa nipilersortugut, tassanngaanniit maanga ateqqussavakka, tassaasut Sente Lille Heilmann Kleist kiisalu angutaa Malik Heilmann. Tamassa. Aamma illuatungaaniittussat Iligit 2-kkut tassaasut Uwe Mørch kiisalu Nikki Heilmann. Pattaasilaarniarsi. Tamassa. Qujan. Eqqumiilaanngilaq maani qaqassalluni pikaniittuarsimalluni. Eqqumiik. Eqqumiik. Siullermik, Malik, illuinnarni sulerisiuk? Tassa uanga qullilerisuuvunga elektrikeri. Qulli ikinngikkaata ikikkiartortarpatit. Ingilluinnarpoq. Lili, illit qaqugu atuarunnaassavat? Aappaa. Aappaa. Taava sunngussamaarpit, illit eqqarsaatiginikuuiuk? Annaasiniartartunngorniassanik eqqarsaatigaarput. Arlaatigut asumiileruma annaakkiartorumaarparma. Aap. Uwe, illit nipilersornerup saniatigut arlaannik suliffeqarsimassavat, sulerisarpit? Suu, sulisarpunga, timi asimimi sulisarpunga ulluinnarni. Taava manna KNR-i naammasseriarpat. Tassa full time immaqa sulinerusalissaa taakku. Taava aamma nipilersornermut silarsuani suliaqangaatsiarputit, saqqummersussat arlaannik suliaqarpit? Tassa G60-ikkullu immiusserujoorpugut suli, suna naammassineqanngilaq, kisianni nangikkumaarparput. Aakili utaqqilaarlugu. Nikki, illit nipilersoraangat maani saniatigut suleriuk? Uanga Ilimmarfimmi inuiaqatigiilerinermi ilisimatuunngorniarpunga. Kandidatinngorniarlunga massakkut. Tassa amigaatiginnapajaalerpara allaaserisassaq taanna kingulleq. Taamaattumik immaqa unnuk manna iluaqutigilaassavatit oqaluttuarisaanerup arlaannik aperiseriataaruit. Massakkut ilinniarsimasut arlaat saqqummerisarput. Qanoq ippiassanerpa apeqqutaavoq apeqqutissat. Aa. Taava uku aningaasat 500 kroner marluk. Kikkut angerlaatissavaat. Uut. Uut. Aa, aajuna, tassa taamaalilluni pissanganarsuuvoq, pointisimik apeqqutaajumaarpoq qanoq ingerlanissassinnut. Nalersiineq siulleq immaqa tikissinnaagaluarparput, tassami, tassani oqaluttuarisaanermik pissutsit aammalu assigiinngitsut apeqqutit uani sammisassatsinniimmata. Tassanilu immikkut siullermik ilissi apereqqaassavassi, tassanilu akisassasi marluk akereerussiit aamma ilissi taamatut piumaarlusi. Tamassi ataatsimik pointinik pinnakkumaarpusi arlaat eqqortumik akiussiuk. Yes. Apeqqullu siulleq imaappoq. Puisip isaasalerlugu niui iluameersumik qanoq taaguuteqarpat? A, seeqqui, tassa ilissinnut apeqqutaavoq taakku. B, tajarneri. C, quui. Kiisalu D, kuutti. Seeqqui. Nikituma oqalukkusukkussi. Naa, tassa eqqoriarpunga immaqa D. D som kuutti. Ja. Taanna D nuiseriarussiuk. Atagu immaqa eqqortua takulaartigu. Ja. Ajoraluartumik tassa quui C eqqortuusimavoq. Ju, ju. Ajunngilaq, suli periarfissaqarpusi ataatsimik. Taannalu apeqqut siulleq. Ilissinnut apeqqutaasoq naammassimmat tullianut ikaarsaariarta. Taannalu imaappoq. Taaguutagaluartoq Landstingi qanga uuminnga taarserneqarpa Inatsisartut? A, 2019, B, 1999, C, 2009, imaluunniit D, 1979. Tassami ilissinnut apeqqut. Illit nalunngilagut. Illit sanaatippit? Tassa nipitoorsuarmik oqalussinnaavasi suli eqqarsarlusi. Eqqarsaatisit tusaasinnaanngitsigik. D, ja, 1979. D, ja. Aap, taanna eqqoriarparsi, 1979. Atagumi eqqortoq takulaartigu. Tassa C eqqortuusimavoq, 20-9-imi. Taanna inatsisartunngorsimapput, landsenngiunnaarlutik. Aap, tassa taama ingerlasinnaavusi. Suli periarfissaqarpusi, nikallussanngilasi. Imaassinnaasoq pointerpassuarnik isaatitsisut. Ilissi, Iligiit 2, tassalu Uwe Nikkilu. Apeqqutissarput siulleq imatut nipeqarpoq. Nunatsinni aalisartutut inuussutissarsiutillit 2020 missarpiaani qassiugunarpat? A, 3000-it, B, 2500, C, 4000-it, imaluunniit D, 1750. Aalisartutut inuussutissarsiutillit. Uanga ilimagisinnaavara 3000. Aamma uanga tassa siulleq takusara. Toqqaannartumik. Taannaappajaarsinnaavoq. Qoriaanerusumik. Suu. Da. Tassa 3000 eqqoriarpasi. Takuuk immaqa eqqortua takusinnaagaluarparput. Tassa B eqqortuuvoq 2500. Ja. Okay. Suli pointinnattoqanngilaq sooruna. Tassa. Aggerpugut. Aap, immaqa aamma apeqqutip tullia ilissinnut apeqqutigisassarput imatut nipeqarpoq. Kattuffinngorsimasuni ukunani sorliit nunatsinni aallarteqqaarpat? A, Røde Korsit, B, Blå Korsit, C, SIK, imaluunniit D, KNAPK. Nunatsinni aallarteqqaarpat soorlu Røde Korsit nunani allani atuutereerami taava qanoq. Immaqa Blå Kors. Ila. Saamasarsor. Ja. Eqqartorneqartarneratigut. Ila. Ila. B eqqoriarparsi aalajangiulluinnarlugu. Suu. Aap. Atagu immaqa eqqortua. Pulaartuutsigu. Taamaalillutik Iligiit 2-kkut pointinneqqaarput. Pointillu inissisimanngit imaalerput. Iligiit 1-kkut susaartut, ilissilu 2-kkut ataaseqarpusi. Eqqaamallugu unnummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Aap, taamaalilluta ilanngutassiaq nalorsiinertalik tikiinnaqaarput. Tassanilu filmeeqqami ilanngutassiami apeqqutigineqartussat ilanngutassiaq naariarpata eqqoriagassasi iluaniimmata. Taamaattumik isiginnaarluassavarsi taanna ilanngutassiaq qanoq issanersoq. Tamassinnullu una apeqqut ammavoq, tassami imaakkami tamassi eqqoriaanissassinnik periarfissaqarpusi. Eqqortumik akiussi pointit marluk katersussavasi. Atagu filmeeraq isiginnaariartigu. Aa, ullaakkut nuanneraangami taamatut suliartorluni. Pisuliarluni imminut aamma nuannersoq. Aamma suleqatinnguakka takunissaat qilanaarnartarnermut ullumi suligaat nuannertarneq. Piffissaq mamarunallaraangami. Aamma mikissortuaannaq kia ilisarsimaneranami naluara tassa. Oo. Inoqanngilaq. Naamik taava inuppassuit. Oo. Immaqaana corona qaqqilersimasoq. Aa, immaqaana taanna aapakaakkunngiat, aa, naamik, aapakaakkunngiat, qanoq, aapikorpi, aapikorpi, soormiakkorpi, tiitorfik, korpi, pisikorpi. Naangukku innuit susoqartoruna, immaqaana toqquussimagaannga. Skjult kamera. Oo, aallakaatitsivoq aamma inoq. Aa. Ullumi aamma qilaliarfik. Aatsaat, imallaffiuva, tava, tassaanga Fortnite. 30, ingasalluinnaqqissaarpoq. Aap, tassa pissanganartua apeqqummita suna uani apeqqutigineqassava. Immaqami taanna tikittuugutsigu, taannalu imaappoq: Travo qasseriarluni nilerpa? A, pingasut. B, marluk. C, sisamat, imaluunniit D, ataaseq. Soorlu immaqa. Apeqqutisi ataatsikkut akissutisi nuisikkumaarpasi. Tassami isussulaarusukkussi, isussussinnaavusi, issuuneqarpasigissuusi. Ja, piareerpisi? Ja. Taava nuisiinnarsigit. A. A. Pingasut. Atagumi eqqortua immaqa uppernarsaataalu takulaartuuvoq. Skjult kamera. Ullumi immaqa qilaliarfik. Aap, tassa taamaalilluni paasinarsivoq eqqortumik tamassi nilernerit taakku tusaasimagisi. Tassalu pingasunik nilermata. Aap. Pointillu atuuttut tunngavigalugit imatut inissippusi. Iligiit etsikkut marloraarput, Iligiit tokkut pingasoraarlutik siuarsimasut. Yes. Aap, taamaalilluta SMS-inik makitaat siulleq ullumikkut immaqa inuttarsimalerparput, normuaninngaanniit makinneqarpoq, imaanngilaq ateq makinneqartoq, kisianni normoq SMS-ersimasoq akornanniit, SMS-ersimasorpassuit akornanniit makitaasoq tassaasoq tassaavoq Helene Halsø. Halsø. Aasianniit. Taannalu aallakaatitaq naaleriarpat attavigiumaarparput. Pissanganaq. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100%. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassa imaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000 imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Yes, taamaalilluta maannakkut nanorsiinissarput aamma allaanerulaartoq tikipparput tassalu Naalagaaffik sunaana sumiippugut. Tassani akiniagassasi aamma marluk tulleriissillugit akisassavasi, apeqqutit taakku marluk takkuppata eqqortumillu akigussi pointimik ataatsimik pissarsiassaasi aamma ilissi taamatut. Siullerlu Naalagaaffik sumiippugut massakkut takoriartigu eqqoriagassaq nanorsiussarput siulleq. Elite etsikkut akisassaat. Naalagaaffik sunaava una? A, Portugali. B, Spanien. C, Frankrig. Imaluunniit D, Malta. Soorlu Spaniangutsiartoq. Spanien. B. Aa. Tassalu eqqoriarpaat. Nalornisiorpasinnagu. B, Spanien. Atagumi eqqortua. Immaqa. Imaappoq. Tassa pointit taamaalillutik amerliartulerput. Taavalu Naalagaaffik aamma alla nalorsiissutissarput aappaluttumik naqitaq imaluunniit ilisarnaasiaq nuisariartigu taanna sumiippa? Imaluunniit suua? Tassa Elite etsinut aamma apeqqut taanna apeqqutiginarpoq. A, Slovenia. B, Holland. C, Østrig. Imaluunniit D, Schweiz. Aa, Slovenia, D, Schweiz. Schweizikkujuit maaniippoq. Aa. Sukkaannavissuaq Slovenia, A eqqoriarpaat, eqqortualu immaqa takusugutsigu, taannalu imaappoq. Tassalu Schweiziusimavoq una aappaluttoq naqitaq imaluunniit nalunaaqutsigaq. Ja, taamaattarpoq. Taavalu Elite etsiukkunnut apeqqutissarput siulleq imaappoq. Taak. Aappaluttoq angajulluassusia. Kumiippugut. Tassa A, Tyskland, B, Frankrig, C, Holland, imaluunniit D, Polen. Immaqaana Frankrig. Ilimanarpoq Holland. Kujataatuaanikkami. Eqqoriarparput. A. A, eqqoriarparsi Tysklandi. Ja. Takuneq eqqortua. Takulaartigu. Pointi siulleq taamaalillugu aamma tassani apeqqummi ingerlaapparsi. Piffillu tullia aappaluttumik naqitaq taanna. Nalunaaqutsigaq takoriartigu sumiippugut. Iliitsukkunnut aamma apeqqut uani pinermi kingulleq. A, Østrig, B, Luxembourg, C, Belgien, imaluunniit D, Holland. Sumiuna? Belgia soorlu. Belgiamiinnikuuvunga. Aalajangiulluinnarlugu. Taannaasorivippara. Aamma ilimagivara. Immaqami. Belgiamiinnikuullunga. Ukua eqqaamanngilara. Kangianiinnerupput soorlu Luxembourgikkut. Tassa. Østrigilu aamma kangilliulluni. Taava Hollandi Belgialuni. Tassa vist. Aana-amik kukkuleqaatit. Aas, aana. Ala. Imatut. Soo. Belgia. Eqqoriarparsi. Eqqarsaatigaara B. Belgia. Belgia. Aana. C. Atuumik eqqortua. Uppernarsalaartigu. Taamaalilluni pointinnappusi. Aammalu pointisi inissisimarngi imatut inissipput, tassa Iligiit etsikkut maannamut pingasoraartut Iligiitsuukkut tallimaqarput. Maannalu ilanngutassiaq nalorsiinertalik. Nalorsiinertallup aappaa isiginnaartussanngorparsi, aamma tassani siulianiitulli pissuseqassaaq apeqqutit pilersussat filmeeqqami iliuutsini pimmata. Taannalu isiginnaariartigu. Iluatungisitsinnut tamassi isiginnaarluarisi. Tassa kingumut isiginnaartartarpassuatta maalaarutigivaa qaqugu upernaaq takutissagami. Tassa sila taamaappoq, sila allanngortinneqarsinnaanngilaq. Taamaammat inuit maalaarutaat uagut susinnaanngilarput, silami nammineq aquppaa qanoq issutsi. Aamma ukiusarpugut, ukiunerusarpugut upernaat ilaanni aammalu kiannerusarluta upernaaq allanngortuartarpoq, tassami nunarsuatta qeqqata kissassimaarnera pissutaalluni massakkut Spaniakkunni kiassuarpoq, taamaattumik arktiskimi inuugaanni, arktiski akisussaaffigaanik nillasaanissaq, taamaattumillu upernaarput maannakkut nillasuppoq. Aamma takusinnaavarput massakkut nittaalaannguartoq, tassami perserluni qanoq taasariaqarnerpa. Taannalu tuluttuunngitsoq, kisianni latinersut taaneqartarpoq tempestas nivis ikkicus massacus. Taamaammat silatta allanngoriartornera aamma nunarsuup kissatsikkiartornera. Aammami naqitsinissarfiit, naqitsinertuffiillu eqqartortissavut hectopascal taanna eqqaasinnaavarput, tassami taassuminnga naqitsinermik uuttuummik nassaarsimasoq tassaammat hectopascal taamatut naggateqarluni. Soorlu uanga nassaarisimasagaluarukku taanna ateqassagaluarpoq Nielsens Pascal. Taanna taanna pineqanngilaq. Nunarsuup kissatsikkiartornera aamma massakkut tammarpoq, qianarsigaluttuinnarpoq manna nunarput. Tassa aamma ukiuni kingullerni angallatit silaannakkoortaleramik. Tappava qaqqaqaarpiaani angallassuaq takusinnaasarput. Tassami taanna teknik atorneqartarpoq antigravity likutisus miskus. Tassa imaappoq angallat oqimaatsigisut qanorluunniit qangattartillugu sumut piffimmut iliumagaanni massakkut ajornarunnaarnikuuvoq. Aamma aalaleraangat angallat qangallartilaannginnarlugu taamatut angalaarnermi orfaaneq aamma pinngitsoorneqarsinnaanngorsimavoq. Tassa iluaqutaalluinnarpoq, neriuutigaara aamma qakitsit atorunnaarlugit avataarsuanut aallarniaraanni taanna aamma teknikki atorneqartalerumaartoq. Ullumikkullu iluatungisigut tamaanga killeqarpoq, tulliani takoqqissaagut. Tassami takunavianngilagut, kisianni illit takoqqissavissinga. Aap, iluatungisigut taama oqaluttuarpoq, tassanilu pineqartumi immaqa apeqqutissarput. Piguutsigu tassami ajunngitsumik eqqortumillu kigussi puiginnassaasi marlunnik. Kisianni tassa tamassi. Eqquujusi aatsaat. Nuna suna kiassuarnerarpaa? A, Indonesia. B, Italia. C, Spania. Imaluunniit D, Portugal. Piareersimagussi takanna. C, C. Carsten Christensen. Kisianni Spania. Spania. Eqqoriarpaat. Immaqami eqqortua takulaartugutsigu C, C. Kiannarusaarluta upernaaq allanngorartuartarpoq, tassami nunarsuatta qeqqa takissassimaarnera pissutaalluni massakkut Spaniakkunni kiassuarpoq, taamaattumik Arktiskimi inuugaanni, Arktiski. Aap, tassa taamaalillutit eqquarsuartorsuusi, kiassuartorsuunera pillugu Spaniami. Taamaalillutit pointisi imatut inississuarput, tassalu Iligiit 5-ikkut, Iligiit 1-ikkut tallimaraartut, Iligiit 2-kkut arfineq-pingasoraartut siuarsimasut. Yes. Aap, taamaalilluta aamma una unamminermi allatorujussuaq inissiisartoq, tassani nipilersuaq killormut tikineqarput. Tassani nipilersuaq killormoortoq tusaassavarsi, siullermik ilissi kalaallisooq kiisalu tuluttooq tusarnaarumaarparput, aamma ilissi taamatut. Taavalu periarfissat assigiinngitsut ukuupput, tassa Erinnap aqqa, imaluunniit erinarsortup aqqa, eqqoriarussiuk, imaluunniit nipilersoqatigiit, taavalu Erinnap atia, kiisalu albumip atia eqqorussiuk, tassa pointinnariaannaavusi pingasunik, taava tamaasa eqqorussiuk arfinillit pointinnariaannaallusi. Imaluunniit imaassinnaavoq allatorujussuaq ingerlasoqartoq. Atagumi nipilersukkap siulliup, nipilersuaq killormoortoq siulleq kalaallisooq. Utoqqatserpunga, tuluttooq siulliussaaq. Ilissinnut apeqqutaasoq taanna tikinnariartigu, taannalu imatut nipeqarpoq. Ilisarnarpa? Soorlu piitsukkoorpasittoq. Nå. Qanormaa. Soorlu ilisarnangajappalukkaluartut ila. Ilisarnangajaasappalup arlaatigut soorlu tusaanikuullugu. Soorlu guitarertussi nalerpasinngikkaluartoq tappika. Qungujulasu pilu, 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 quju, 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 tamaavisa nalunaj. Tamaasa tusarnaareerpai qamani. Qanormaajun atillit. Eqqoriasaariaqalerpusi. Sekundit ingerlapput. Qanormaa, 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 qanormaa. Atiak qanalerikka. Taakkuinngitsuat, taakkuinngitsuat. Tammavillunga tammarpunga. Uattut erinarsortua. Ila oqarsinnaanerluni nujaqartoq ila. Uattut frisøreqartoq. Nujaartinnikuuat. Ikiulaarpakkit nalligilerlutit, tassami aamma ajunngilaq. Aa, immaqa taava Tool. Atagu immaqa ilumoortortaa siumut ingerlasoq tusaalaartigu. Ilisarnaq. Qanormaa. Stain. Aa, ja. Tassalu Creed. Creed. Aa, taakku eqqaaniarsarigaluaq. Aap, soormiuna taamatut allassimasoq. Kukkusoqarsimavugut. Stain. Staintikkut, aap. Kisianni taava uagut taakku Creedikkuusorigaluarput. Inissinnut ajulerugaluarput. Uanga taakkuusorigaluarpakka allassimanera malillugu taava. Nå, ajunngilaq. Imaassinnaavoq taava tjekkerluulaarlugu. Aap, tullia apperiartigu, ilissinnut aamma apeqqut. Aap. ilisarnarpaluppoq. Finni. Ja. Nuannaaqqa. Qanormita ippa? Aana qanormaa? Tassa. Qaqugumiuna. Uniorpat. Okay. Taava albumi. Kisianni qanormita ippa? Albumi eqqorpat. Qanormita ippa? Aap. Erinarsoq qanoq ateqarpa? Qanormaa? Qaqugumiuna. Puigorpara. Ja, tassa imaappoq Finni, erinnapatia, Blok 4. Nå. Albumiatia, qanormita ippa. Ja. Atagumi ajunngitsortaa tusarnaalaartigu. Nå, ilissinnut erinat siullertut tuluttuua. Tulasariaqarparput. Piarpisi. Aatsaat Creedikkoorpasipput. Oqartoornera iluaqutsisullugu. Naa, ilisarnarami. Taava immaqa atugaat qanormaa. With Arms Wide Open. Yeah. Albumia Creed, asuki. Naluara. Human Clay. Clay. Okay, usima, ja. Yes. Human Clay. Atagumi eqqortua tusarnaalaartigu. Alianak. Alianak. Ja, ja. Tassa taamaattoqarsinnaasarpoq. Kisianni aamma suli kalaallisut periarfissaqarpusi. Yes. Taannalu immaqa tusarnaartuugutsigu. Ja, ja. Rockstones. Ja. Arsarnerit. Ja. Arsarnerit. Taava albumiat. Qanormaa. Arsarnerusinnaava Akimut. Asuki. Naluara. Aamma puiuippara. Kisianni. Assimi asuki. Nalli qoriu. Uanga naluara arsarnerit. Qilammi ungasissumi. Aa, okay. Taagumi eqqortua tusarnaartuugutsigu. Ja, tassa taamaalilluni pointit nikeriasaappiloorsinnaapput, tassami maannamut inissisimaneq imaalivoq, ajugaasullu aamma ersarissipput, Iligiit etsikkut arfineq-marloraartut, Iligiit tokkut aqqanileraartut, tassa taama isumaqarpoq una, ilissi aajuku 500 koruunissasi immikkut pisissutissat takanna. Yes! Paqaaq. Tassa ukua kukkulaarnikuugatta aamma trøstepræmiennguamik isuarnaveeqqusumik tuniumaarpassi imaattoq uanga, kukkulaarsimagatta ukua eqqoriaannatsinnut taava ikiuttuulaarata qanoq unerpoq. Kisianni taamaakkusunngikkaluarluta. Kisianni qujanarsuaq pulaartuusinnaagassi naak ulapikkaluaqalusi imatut nipilersorlu imaaliortusi, tassalu siullermik Malik Heilmann kiisalu Sinde Lili Heilmann Kleist, illuatungaaniittullu ajugaasut unnuk manna Uwe Mørch kiisalu Nicky Nielsen. Qujanarsuaq piffissaqarassi. Osqana. SMS-eruit 1717. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100%. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassa imaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000 imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit 1,2. Takanna. Aap, tassa unnuk manna pissanganarnerpaaq. Ja, tikipparput tassalu SMS-imi eqquisoq. Unnummut SMS 2-mi makitaasoq. Sinniisoq Enoksen. Sisimiut. Taannalu oqarasuaatikkut piareersimassaaq. Kiisalu SMS 2-mi 1-imi aamma makitaasoq. Helena Halsø. Maannakkut Aasianneersoq. Naalaarnersoq. Hallo? Hallo. Helena, Aasiaat qanoq ippat? Aasiannaat. Taali. Anerlukujuppoq. Nillerluni. Helena, takusinnaavat ukua nalunngilara qanoq ingerlasartugut. Aap. Tassami uku arlaat periarfissaqarput marlunnik, tassa imaassinnaavoq 1 2-luunniit imaluunniit suna sumi inissisimanersoq tunngavigalugu makitsigutta. Aalajangiinnassaatit sorliussanersut taava makitsissukkumaarpakkit. Aap. B. Taava ammariartigu. To. Aap, tassa aappavit makitsinera apeqqutaarujussuartussanngorpoq, illit qanoq pinissannut. Aap. Taavalu illuaniittoq. Hallo. Hallo. Sinniisoq, Sisimiut ajunngillat. Suu. Pissangalaalaarpit? Suu. Tassa periarfissaqarputit suli. A, B-luunniit makissallugu. B. B. Unnuk manna B-ginnarnik. Aap. Aanalu illit makitavit kititsitaa. Tassa tamassi. Qujanartumik tamassi 15.000 kroninnappusi pilluangaaratsi. Qujanaq. Ajunngikkisilu. Qujanaq, qujanaq. Aap, unnuk mannalu Ikuma tamaanga killinnialerparput. Neriuppunga tullianik aamma peqataajumaartusi. SMS 2, SMS 1-ilu taamatut makinneqartarput. Aamma nuannersumik kinguneqarsinnaavoq. Unnussiorluarisi nipilersortugullu piareersimammata nipima takanna.